Горный Лугун Маганын Ехлигер Саха Вабол Ахагас Турниргар Бюлю Лугуттан Лекачен Горнайтан Сологон Вонна Олохтах Маганын Ехлигтеры Күрестестелер. Сихили Горнайтан Михаил Мордоской Кепсир. Горный Лугугар Улусайдитер Калатыни Белия Кахайна Нехлия Бачоттах Олохтаха Дмитрий Максимов Керехегер Гиталынна. Dimitri Dimitriyevich sporda olu sündüktük tutara. Kençari çakka çal oluğu tarqatarı bağırara. Nehliyekke saydığı kileri gət durulahara. Bu İspanya abrazaniye terinliği bağlıga. Bu eyanlar, aymaklar, kamalahınlar, bilgeter abitler. Bu anlıkta çok tehit edilir. Onunla bulana bu ağız kubok. Bu İspanya abrazaniyeler. Спорту особенно хвилен Терен, Терисен, он был не хелигар доволен, но лучше как хелигар хитан. Эльбахты киспита, он на комеле спите, он на был особенно волейбол хайдергар, бетен калатен киспите, это бен тохлан на бите хамбагаран. Сахаба болга, команда тюетер дю, тюет жактар, тюет тюеш коннан, ойнатулар. Олы сыты, илін кәлін түйілі ағынюларға мұғытур кейлі ақтарынан, лекучан қамадата тақсан, күхіл көміс мәтәр, оны кубақ қайтарынан болулар. Икес месте олықты оқтар мағанылар, оны хүске солғыттар тегестілер. Мен сәлі яқпар мандық негелек жағалықталара дағаны болын, бұны негелек олықты оқтары өпсайынан бәлірі үлігет, үтве жонларын өй атын үйететер өтетлестері болар. Анам бұл мандық дәрәхінге бейкел бүптеттен олық өре бүт, оныттың бүгін үйрі бүт өсі үрден бұқырақты еге бастақты местен ұлы бүт, оның үйрі өттәлләғ бен жомғыды Бастың кімен кейлі әтші ағаты, ұлылар, Лекочуэнтен Дмитрий Андреев, оның Анна Доргонова. Көдіште ағын өттіңнен, атырда Ульяна Суханова, маңаны. Солығын үтчеті, Николай Захаров бастың ойын өті өтчі, Бали-Бали сатын түкті. Онтон турнир бастың ойын өттіңнен, маңаныттан Александр Сидоров, аттанна. Мұхимадыскөй Михуғыта, маңаны Горнай.